No tere tulemast jälle autodiileri seiklustesse. Mina ei tea, mitmes episood see tuleb. Ilmselt 5 osa. Autosid on läbi käinud nii palju, ma ei mäleta enam ise. Ja näed, me oleme terminali tanklas. Paetonil on üks paak täis, kütsi ei pea võtma. Aga nagu te nägite, siis ma sõitsin autoga ringi, aga ajame ikkagi auto käru peale. Kõik ei ole alati nii lilleline, auto käib ja sõidab tühikäigul küll. Aga kui vajutad koormust, gaasi annad, siis hakkas mootori tuli vilkuma ja mingi silinder jätab vahele. Nii et ärme siis teda rohkem piina, võtame ta siit käruga kaasa ja lähme inspekteerime garaažis edasi. Et omanik läks praegu rehvi ja velge kodult tooma. Tere ka minu poolt, ma olen ka siin kaamera taga olnud ja jälle üks huvitav projektike. Loodame, et ta meile kätte ei maksa nii palju nagu see eelmine Audi. Mustad Audid, ei tea, kas need on saatanast. No vaatame. Üks Volvo, ta ise juba peale sõitnud. Plekki on. 1, 2, 3, 4. Kuule sotisid ei anna. 5, 6. Mis see tähendab, 600 maksa auto või? Jep. Või, ütlesin ära või? No võime öelda, et 600 maksis. One eternity later. Võtmest. No võrki. Ahaa, Bolti töötab. Äkki on aku tühi. Ei, tundub, et on voolu. Ööpimeduses tõime endale öise musta P6. Ööpimeduses oli roostet vähem kui praegu. 2 nädalat on auto seisnud, selles mõttes, et meil ei ole aega siin autoga tegeleda. Nüüd tuleb leida aeg. Vaata, kas tema läheb käima. No proovime. Oho, tuled läks põlema vähemalt. Service lõi ette kohe. Hakkab pihta. Peame service tegema. Jah, paagu pilli. Nii, mis ma veel nägin juba. Airbagi tuli põleb. Kuule enne ei põlenud. Seismisega. Käima läks küll ilusti, aga pidurid olid juba selle 2 nädalaga kergelt peale jäänud. Et autod tahavad sõitmist ikka. Kõik autod tahavad sõitmist. Seismine on autode surm, nii et kõik, kes on oma autot seisma jätnud, me ostame 500 euroga ära. No tähendab, tegelikult kui on ikka väga kotlet, siis ei osta 500-ga. Siis osta 50-ga. Tegemist on Audi A4-ga B6, nimetatakse teda sedaankerega, näed kunagi mingist Tauf-autost ostetud 2-liitrine, vabalt hingav manuaalkastiga, konditsioneeriga, mis pidi töötama. See on Eestis uuel ostuda? Ei, Eestis tuuena ma ei usu. Millal me mingi muu auto võtame kui vaagi? Kuule, Karel on niuke vaagi vend, et mis rahvas ütleb, kas peaks tegema selle ülesande veel keerulisemaks ja seda teekonda jätkama ainult vaakgrupiga, aga vaakgruppi kuulub ka Porsche. Ja R8 kuulub ka sinna. Bentley. No, selles mõttes valikut on. Magnus, mis sa ütled? Ei, japs võiks ikka olla. Evo või midagi. Tuleb lihtsalt, me mängime praegu safe-kaartidega. Aga me teame, et Nissan 350Z me oleme müünud oma jagu ja ta on kasumlikud projektid alati. Ehk siis, kui meil nii palju budgetit koos on, siis äkki tuleb? Ei, no ongi praegu, me mängime safe-kaartidega, vaata. Nagu, et me ei lähe sinna tundmatusse, ei hüppa kuhugi Toyotasse, mis on pidi jäigelt laia pool olema ja siis pärast tuleb mingi tüüp vead välja, millest ma kuulnudki ei ole ja siis me istume ühe paraja portsu otsas. Noh, ja nagu... Küll me neid portse saab. Nagu selle A3-ga oli näha, siis ega vaagigagi see nii ohutu ei ole. Jah, aga vähemalt sa tead läbi ja lõhki. Nii et too OBD11 tongel välja ja hakkame peakoodu lugema. Tonglina näed siuke, see on see tavaline odav eBay's müüaks igasuguseid erinevaid versioone ja see on OBD11. Nende vahe on protokollide vahe põhimõtteliselt, et OBD11-il on koostöös nii-öelda autotootjatega VAG ja BMW olemas litsentsid, millega saab teha siis palju rohkem asju. See on ta vaba tarkvara, siin ei ole litsentse taga selles mõttes. Aga see on nii vaba, et selle koodi leiad üles ka nende äppide koodi, see on täitsa open source. Lihtsalt üks asi on palju võimekam, et tihti peale aetakse neid sassi, aga miks ma pean selle ostma, kui see on nii palju odavam? Sa võite selle osta, aga lihtsalt see äpp ei toeta sellega mingeid asju teha, sellepärast et siin on väike kivike sees, mis unlockib need ägedad kanalid, mis suudavad palju rohkem asju teha. Ja tarkvara ka, see äpp ise on juba tehtud niimoodi, et see toetaks kõike seda.
et sinna ega alati ei maksagi see, võib-olla see jupp, aga maksab see tarkvara, mis sinna on arendatud. Ja vaatame, mis silinder vahele jätab, kust me viga hakkame otsima, kas oli ästiil või oleme paraja supi sees. No ma ütlen, teeme küünlad süütepoolid ja suvekad alla ja oksjonile. Tap to scan. Control unit list is unknown. Scanning all possible. Ütleb, võtab väga kaua aega. 236 unitit või seda moodulit üritab. Valida ei saanud siit nurgast alt. We want no engine only. Engine check. Mis siis ei võetud? Nii. Engine. Ei lase tal ise skännida ja leida kõike. Me teame, et mootor on küljes. 3 viga juba mootoris. Rohkem kui 1 silinder jätab vahele. Engine coolant temperature sensor 1. Circuit range performance. Lebo, see näitab seda, et auto ajus ei tea õiget temperatuuri ja keeratakse juba süüde ja kütus valeks ja see paneb silindrid vahele jätma. Silinder 2, misfire detected. Very good, mis ma ütlesin? Ma ütlesingi teine silinder jätab vahele või? Ma ei tea. Enne video pealt, ma pean ise kordust vaatama. Ja siis on üks veakood veel, random multiple cylinder misfire detected. See, et üks silinder jätab siis süütepooli või küünla pärast vahele ja teised silindrid jätavad vahele sellepärast, et coolant temp sensor on katki. Oo, lihtne ju. Lihtne, hakkab pihta, lähen vaata mootori jälle. Magnus juba kurat näppis seal. Mütsime kallale. Ma puutuks või? No, ei no pead võid ära kustutada, jah. Vaata, mis tagasi jääb. Võtame siit kindad kohe ja tõmbame selle süütepooli 2 välja. Keegi on süütepoole vahetanud siin. Tulge vaadake, ma näitan, kuidas see tuvastada saab. Näete, need on originaal süütepoolid, mis on siuksed nagu pealt siledad. Need tulevad juba aftermarket, mis on nagu teistmoodi valatud ja ilmselt must on veel aftermarketim kui punane. Nii et süütepooli lugu on ja siin endid loetakse Audil ikka 1, 2, 3, 4, teine on vigane, torksiga on vaja need lahti keerata. Oota, aga teine ongi nagu vahetatud ka või? Ei ole, need on, tunduvad, need on vanad, need on vahetatud. Sa tegid ise puhtuks? Ma praegu ise puhtuks praegu, jah. Ja coolant temp sensor on seal taga lantsi küljes, selle vahetame ja tellime ära, kui vaja on. Nii et näete, kui lihtne on OBD11-ga tegelikult auto veakoode kontrollida ja kui sa ise juba oled kokku puutunud ja tead, mis need vead, mis võib vigasid põhjustada, siis on nagu lihtne. Ja teine asi on see, et tegelikult seal on võimalus ka vajutada Google nuppu, ta võtab veakoodi kaasa ja siis ta internetist otsib teile vastaid selle veakoodile. Vaata, see on ikkagi omamoodi nagu äge asi, see diagnoosimine. Magnus nüüd ehitab ainult mingid vingeid võidusid autosid, seal diagnoosima ei pea. Et seal tead juba täpselt, mis on. No, siin natuke õli. Siin peab klapikaamera jälle teadit hakkama vahetama. Easy, breezy. Aga budget hakkab jälle suurenema. Noh, ütleme niimoodi, et on elu näinud. Ta on juba ovaalseks ära kulunud, kui tal peale otse vaadata. Ma ei tea, kui hästi see fokusseerib. Elektroodide kõrvalt hakkab metall ära kuluma, tegelikult peaks ümmargune olema. Need küllad ka ei maksa midagi, paneme uued siis. No ikka. Ja see rataste saaga ka jätkub. Ma ei ole elu sees ostnud nii palju autosid, millega nii palju rattaid kaasa tulnud. See on uskumatu. Suvekad kaasa. Suvekad võib alla panna. Audi originaal. Rehvi on oma jagu. Ja praegu on plekid all. Selle auto väärtus lihtsalt tõuseb, kui juba selle pealt, kui sa paned need valuveljeid alla ja pesed auto puhtaks. Juba on 300-400 eurot juures. Iga autoga on ikka väike pakett kaasas. Igasuguseid asju jälle. No nii. Oi, siia on natuke õli kallatud sisse. No natuke need mootorid võtavad õli. Tühjad õlikanistrid on jäetud. Üks on ühes on sees. Long life. Ja jälle need head odavad akujuhtmed või? Kuule, aga need näevad kallimad välja. Näevad välja kallimad. Aga kas nad on ka kallimad? Kas siit on juhet näha või? Näe. Kuule, see vist on isegi tummine juba. No see hakkab juba traditsiooniks saama. Me varsti ümber Eesti reisi saame ja nende akujuhtmetega teha. Kõiki vedelik on olnud. Nii. On. Tagavarratas on. Tulekustuti on. See tundub nagu tutikas tulekustuti. Jah, mis see on? Ühelt tot 4. Piduri vedelik on igal pool. Originaal ju. Originaal piduri vedelik. Need kapslid originaal väljale. Boldi kapslid. Boldi kapslid, need võib kui vaja. Numearja ei ole vaja, selle jätab muule omaniku paneme sinna. Vaat seda.
sportvärk. Vaata seda, teine võti oli veel autos. 2 võtit, seda meil pole ka veel olnud. Ja tuleb ikkagi ära, tuleb ära. Nii, 5 senti, 2 senti ja 1 sent, 8 senti tervelt. Ja paar kaitset on siin. Istme all peab raudselt olema senti. No vaata, istme alla. Taga oli mingi tomat. Tomat või? Ma vajutsin näpu katki selle. Oi issand. Nii, mis siin on? Ma mõtlesin, et see on mingi, ma ei tea, mis asi seal. Pirni komplekt ja üks lehtvõti. Mida sa Audil lehtvõtmega, siukse lehtvõtmega keerad? Jääb küsimärgiks, ei tea. Las tal olla siis seal. No ei ole palju, 8 senti, no see ka aitab meid edasi ikkagi. Ma leidsin veel midagi. Mul on kindlad käes, vaata, see on hooldusraamat siin. Jees! On service plan. Millal niimoodi käis? Kuskilgi? 165 000, no ikka saksa pill, kus nad tulevad siis? Näe, Flamencos on käinud 2008 aastal, 184 000. Edasi võime ise täita kõik. Käis Vampyrias, siis käis veel ühes kohas ja lööme templeid täis ja läheb minna. Nii, aga palju läbi siis on tead üldse? Ei. Ma ka ei tea. Huvitav. 287 000. Tuutiks pell. Tutiks. Kätad on ikkagi raasta siis. See on senise teekonna, mis me oleme ette võtnud kõige korralikumad autosid põhja alt. Aga siin on selles mõttes plastik on. Plastik on jaa, aga plastikud on alles ja need ei ole katki. Summuti on ka ju tegelikult terve, kuigi see toruklamber, see toruklamber on mäsaks, see on auk sees, ma näen juba. Uut toruklambrit on vaja. Ja vedrud on isegi nutikad ju. Vedrud on vahetatud, isegi morte on vahetatud, kui mingi hetk. Jaa. Aga pidur on täna... Natuke vist peale seismisest tuleb minna sõitma. See filter võib tõesti olla sama vana kui meie Martiniga. Kuiv. Ei ole õlilekkeid. Näe, üks see põhjakatte kinnituskruvi on puudu. Klotsi nagu on, aga hakkab tegelikult otsa saama. Sõita saab veel. Kuule, ma ei tea, ma ütleks, et täitsa nitše voopille. Kui misfire'it ei oleks, siis oleks jumala hea. Oleme nüüd arvuti taga, et otsida varuosasid. Trodo.ee lehel oleme. Aga varuosade otsimine on tänapäeval ikkagi imelihtsaks tehtud. Mul on selle meie uue pilli number olemas, kopitud siia. Paneme selle siia laatrisse, paneme otsi ja näete, siis ta ütleb mulle, mis aasta autos olema peaks nüüd. Mis vahe neil huvitav on? Üks on E2E, teine on 8E5. Üks on sedaan, üks on universaal äkki või? Ma võtan selle. Mootori asjad peaks ühed ja samad olema. Et veenduge, et te valite kindlasti õige auto ja siin üleval näitab ka neid auto andmeid, et oleks õige auto. Läheme elektrisüsteemi alla, elektrisüsteemi alt leiame süütesüsteemi. Näete, siin on süütepoolid olemas kohe. Ja nüüd tulebki teile ette valik. Siit saab panna veel hinna järgi kasvavalt ja saab hakata valida erinevaid tootjaid. Ja saab ka valida hinnakvaliteedi suhte brändi, premium või säästliku, kuidas teil parasjagu on. Three days later. Vajuta nuppu e-poes ja vaata, kus taevast tulevad asjad, nagu droonidega tuuakse kohale, see on uus värk. Kast Trodost, tõmban uga sisse. Kasti, vaata, mis kasti sees on. No tegelikult üllatusi ei tohiks olla kasti sees, sellepärast, et ise sai ostukorv kokku pandud. Seal on veel siuke versioon olemas, et kas sa tahad, et nad ise kontrolliksid toodete õigsuse üle, et võib-olla siis sa oled ise valinud valed tooted, et nad kontrollivad, siis ma ei tea, nagu ise manuaalselt üle, et seal on nagu tasuline teenus ja tasuta teenus ka. Muidu on häda, et tellid jupi ja hakkad nädalavahetusel ehitama ja siis vaatad, vale. Nagu meil praegu siin nädalavahetus tuleb ja kui nüüd Keit Karel on valed jupid tellinud, tema on ekspert, ma valisin, ei ole vaja kontrollida. Aga kui inimesed nüüd, Martin ise tahaks tellida Trodost, kas meil on seal sooduskood? Muidugi meil on seal sooduskood ja meie esimene sooduskood Vampiro ja 10 annab teile siis 50 eurose tellimuse pealt 10 eurot alla.
ja kood kehtib siis mai lõpuni, 31-ni. Mai lõpuni, ehk siis valige tooted välja ja vaadake, et vähemalt ostukorvi lõppsumma 50 eurot oleks, siis on järsku 40 eurot hoopis. Yes, nii vaatame siis nüüd. Boschi õlifilter, vahetame autol õli ära, summuti toruklamber. Mis sul käes on? Boschi küünlad. Italiano värvides piduriklotsid. Filter. 2 süütepooli. Ma mõtlesin küll, et tellime kõik. Ma vaatasin, kurat, no. Üks on läbi, mis sa kõik ikka tellid ja 2 tükki oli vahetatud ka, nagu tundub ju. Et raha ei hakka raiskama siin üle liia. On see roheline andur? Kas klamber on ka kaasas? Tihend on, aga kas klamber ka nii? On. Väga hea. Klapikamerikaane tihend, mis on selle autol väga eriline. Ei võtnud ka kõige odavamat, et see on Corteco, see peaks olema hea tootja. Kabiinifilter. Kabiin või? Ja pidurikettad. Need on kõige raskemad. Põhimõtteliselt siuke sisu. Nii et liigid leiab alt, minge shopake ise ka. Igasuguseid asju leiab sealt. Kus lahti käib? Piduriketastega on alati ohtlik, et osadel autodel on väga palju variante. Audidel kaasa arvatud, ehk siis need piduriketta mõõdud võivad natuke erineda. Aga vaata, siin ongi, see on universaalne ketas, vaata, see sobib igal pool. Vaata, palju augu valemid siin. Cleaneriga puhtaks selle kõik. Mootor, näed, ilus puhas sees, ei olegi nõgine. Keegi on ilusti hooldanud, vähemalt õigel ajal õli vahetanud. Kuidas on nii, et piduripuhastajad kasutatakse iga töö jaoks põhimõtteliselt auto juures? See on universaalne. Pidurite jaoks on lihtsalt kõige parem, aga tegelikult seda ise juua ei tohi tegelikult, aga ta võtab väga hästi õli ära. Sellepärast on hea teda kasutada igal pool. Ja ta ei tee plastikule haiget ja kummile? Nii jah. Mina ostsin pildi järgi punased või tähendab mustad, aga need on musta-punased. Nii et mõlemat värvi on nüüd. Üks must lammas jääb, üks punane jääb. Need on peaaegu sama nagu see. Aeg. 25 minutit. 25 minti tehtud. See mees välgutas käsi nii kiirelt, et ma isegi autol ligi vahepeal. Ei tohi siin aegasid öelda, muidu teised remondimehed ei saa enam küsida aruta selle töö eest nii palju raha, kui ette nähtud on. Kes see pärifiltri siukse koha peale? Inseneeri. Vähemalt on kindlad käes. Nüüd kui näeb välja kütusevelker ja vaja Roost Plussi peale panna. Väga jube. Leotame otsad ära, vaatame, kas saame lahti selle või ei saa. Seda veel ostukorvis ei olnud, aga ma tean, et meil üks sarnane asi on olemas ja äkki sobib siia. Head kütusele õnne tunnen juba. Aga ei tule. Väga hea disain Audi poolt jälle, kiidame seda. Panna siia õrnad plastklambrid. Mida teile paaris? Kas üks see P52 või mis see alkoholid on nimed? Vaata nüüd, mis siit välja tuleb. Kas see on normaalselt värvi kütus? Kui minu arust mootoriõli ei tohiks siit poolt välja tulla. Näete seda? Ja see kütusefilter on väga kaua vahetamata. Siin ka taga peidus oli praegu 30 hobujõudu. Me tegime praegu chip-tuuninguga ära. Peale vaadata, see on näha, et seda pole keegi vahetanud ja meil tuligi see otsaga välja, niimoodi me natuke remontima siin. Seda põhjakatet alla pane kohe. Vaatame, et ta ei lekiks ka. Nii, ma hakkasin piduritega siis toimetama. Esimesed 2 poolti tulid uskumatult lihtsalt lahti, polnud ühtegi probleemi nagu Karelil seal pool. Klotsid on täitsa kinni siin raami sees ja see on üks asi, miks pidurid peale jäävad. Aga siin see asi on ikkagi väga kaugel juba sellest. Siin on iseenesest klotsi veel alleski, aga ta oli täitsa siin selle piduri raami sees, supporti raami sees kinni ja siis kolb vajutab kokku, pidur jääb asendisse, kus ta on peal ja ongi peal. Kas meil on see? Kas need käivadki niisama ära või see on lihtsalt ära kulunud? Saksa keeles, kus pidurid on?
Bremsen. Ah, Kolb ütleb, et Karel tahab teda sisse suruda, Martin ei taha. vaatame Kolbi katte alla. See on hea, et kattekummi ja vaata alt juba kuule ei põle. No jumal ilus. Otsime Pako tööristud välja Kolbi surumiseks, sest lihtsalt suruda ei saa, muidu võtaks need suured kulinokad, aga meil on väga keerata. See on kõige rohkem kulunud ja vaeva näinud, jah. Nii, ja siis saad valida siit. Nendest on ka... Üks keerab ühel poolt, teine teiselt poolt, ma ei tea, vaata, ehku peale. No proovime. ei no nüüd kas läheb puru või tuleb ära? Vana ketast tuli ära siit raami vahelt väga ilusti, sest ta oli nii kulunud, musta ka see ei lähe. Teeme see on või? No. Mulle tundub, et see on vana ketas. Tundub või? Oota, kus ma panin selle? Sa oleks pidanud selle lisateenuse maksma. On jah, see on palju suurem. No, oota, ma mäletan, mis Karel üks. Karel on ekspert. Keegi Karel on valed jupid tellinud, tema on ekspert, ma valisin. Ei ole vaja kontrollida. Huvitav, miks ta nagu valet pakkus? Kuidas siin on mingi kehvemad pidurid või? Ega. Augud lähevad, ta on suurem, jah? Aga... Ta on läbimõeldud, vaata kui Ta ei läheb. lähe sinna, jah, see ei sobi. Ega me karpi mustaks ei teinud ja ära ei lõhkunud ja asju. Vaata, ära nüüd pakki ära lõhu, äkki va tagasi saate. Äkki valed ikkagi. Ei ole, Karel ei telli valed. See karp nägib välja, et keegi on seda sama vea teinud juba enne. Ei, no siis olidki karbis valed kettad juba. korras sumps ei lekki ja Tuleb veesti keitida nüüd, kus on tekkinud viga. Koodi guugeldades, Martin. Vaatasin üle. Kood on õige ja kood näitab 2 liitrist ka. Aga see ketas versus see ketas, diameeter 1 sentimeetri vahe. No kes pani sendiga mööda? Ja... Oht on see, et keegi on pakendamisviga ja karbis on vale ketas. Ei, seda ka vaatasin, kettaga on ka kood olemas. Ühesõnaga, meie autol on sent väiksem ketas kui see ketas, aga sobivust näitab. Aga seal oligi 2 versiooni pakkus seda autot, vaata. Kui ma valisin seal, ma panin valesti järeks. Mis vaheneil huvitav on? Üks on E2E, teine on 8E5. No vahet jälle, pidurid kettad saame homme kuskiltki. Laseme alla, paneme õli sisse ja paneme käima, vaatame, kas need ülejäänud asjad ei leki, filter ja... Paneme siia kulvõli sisse nagu võidud autodele, ainult 5 koossisus on teine, 5V40. Volkswagen, BMW, Mercedes, Recommended. Audit ei olegi, aga Volkswagen on. Mis nüüd saab jälle? Jälle mööda laska. Eks siin paljud eksperdid võivad nüüd öelda jälle, aga siia võiks panna tegelikult 5V30 või 0V30. Ja võib vaielda, et Audi ongi Volkswagen. Äkki ta on Lamborghini? Äkki on Skoda? Identifitseerib ennast Lamborghini. Ma identifitseerin ennast rikkana, aga ma olen vaese kehas. Mitu liitrit õli läheb? 4, kõik see kanister läheb ära. Kuld läheb siia sisse. 287 000. Ehk samas rihm on sõitud midagi 50 midagi 1000. 90 pealt peaks vahetama, ütleme niimoodi, et... Siin on veel paar aastat minna. Paar aastat on minna, no ajaliselt on täis. 5 aastat on ju, aga kilometraažilt võib minna. Kuna pragusid näha ei olnud ja tundub, et kvaliteetne Febi rihm oli, siis ma seda poolt ei kardaks. 2 aastat võib julgelt lasta veel, ma arvan. See on küll huvitav lahendus, et sest august õli läbi ei mahu, aga see tähendab põhimõtteliselt, et sa võid käimise pealt selle lahti keerata ja juhtu midagi. No jah, et väga palju ei pritsi välja, seal on tehtud mingi värk jah, et keegi, ma ei tea, 10 seda soket võtit sinna nupulli vahele ei kukutaks, on auk kinni kaetud. Jah. Käib. Ei leki, oja ei ole all. Aga servis tuleb Globede Leveniga ära kustuda, sest see põleb praegu. noh, anna minna. See oleks ära kaldud nii. Kuidas autole väärtust ja clean looki tõsta on nagu jumala lihtne nipp on. Võttagi numbri alus ära ja panna 2-poolse teibiga. See on palju ilusam kohe. Ma ei tea miks, aga on. Mul üks tuttav teeb kõigi autodega nii. Ma nime ei hakka nimetama. Kommenteerige all, kes see olla võiks. Ta kannab huvitava tüüdnime. Ja sõidab edevate autodega. Õige vastaja saab selle vana numbrialus endale. Loosi ei toimu kunagi. Numbrialus võib sealt kätte. Numbrimärk peaaegu viisakas. Võib-olla võiks maanteemetust uue tellida, aga seda meil budgetis ei ole. 10 eurot budgetis nalja teile.
vaat pilti ei pane tagurpidi. Ja vaadake, kui väike asi tegelikult annab juurde. Näed, see liist, kroomliist enne, mis siin oli all, oli ära kaetud, aga nüüd ta on ilusti näha ja ta on kuidagi stangega istub flush, nagu tasa. Nii palju ingliskeelseid sõnasid. Lit. Vaadake trikki. Niimoodi saab numbreid varastada, kui sul vigased numbrialused on. Need on ilmselt mingid saksa omad. Ja siis jääb teema, et seda keegi kunagi enam kasutaks. Kas need krovid tulevad kohe lihtsalt välja või need ei tule mitte kunagi välja? Ma ei tea, mul selle autoga on ikka hea pill, vaata. Ei ole kinni asjad. Karel on saanud värvipurgi kätte, vaata, kus värvisid ilusti ära. Siin on jälle internet läheb katki ja inimesed lähevad kahte leeri. Ühed ütlevad piduriketta või selle rummu ja ketta vahele tohib määret panna, teised ütlevad, et ei tohi. Sellepärast, et siin ei olnud määret ja ta oleks näinud, miuksed need on. Sellepärast metall hakkab ikkagi roostetama. Ja kui see määre siin all on, siis ta ei roosteta nii palju ja ketast tuleb ilusti ära. Näed, MB Quality ongi selle jaoks kohe spetsiaalne siuke anti-siis keraamikmääre, mis on pidurite jaoks mõeldud. Et seda ei uhu vesi nii lihtsalt ära ka. Lihtsalt liiga palju ei tohi seda panna. Uue ketta saime ka siit. Pidime Eesti turu pealt ostma kiiresti, et me saaks kiiresti auto oksjonile panna. Eks me teised saadame tagasi sinna. Täpne värk, vaata juusti. Määritud värk. Nii et paneme kokku selle asja. Istume minu luksussedaani, näed. Noko jaoks on olemas täitsa oma sahtel. Siia saab panna kõik rasked pangakaardid, kuldkaardid, kus on miljonid peal. Nii, oota, see pidi kliimaga töötama, väljas päike paistab, paneme siia. Okei, ärme nii palju paneme, muidu on vaiged. Tulekesed põlema. Nüüd on tehtud värske hooldus, auto on tiksunud väljas natuke aega soojas. Näed, temp nüüd ütleb juba meile 90, võib nagu veits pähe anda. Ja vaatame, kas ta teeb pump või tee. Me ei mäleta, kas me veakoodid kustutasime ära OBD11-ga. Vist kustutasime. Algus on palju lubav. Nii. Ja nii. Ja ta ei purista! Tal ei olegi nina tati enam. Ja veoju kontrolli tuli kustus ära. Audi, see parandab ise ennast vahepeal. Mine ära nüüd, tegele hea tegevusega. Inimesed, kui teil on peatee, ärge jääge keset peateed seisma, et anda kellegile kõrvalt teelt teed. Ma näen seda iga päev. Ma sõidan lihtsalt järgmine vend mingi meil on tagant sisse, kes hea tegevusega tegeleb. Nii. Paue. Kõik töötab. Kõik on suurepärane. Nii et järgmiseks teeme pildid ja meil on ikkagi kiirmüüki vaja teha autodealer.ee oksjonili. Keskkonda ei ole veel, aga me tegeleme sellega, see tuleb. Siis me peame teist portaali kasutama ja ajastame selle niimoodi, et live on ära olnud, siis te olete näinud, mis hinnaga see auto ära läks. Pildistama ei lähegi. No päike on nii kõrgel. Ootame, kui päike madala läheb, siis sa pead pilti teha, et minge vaadake autodealer.ee lehel on olemas, kuidas autot pildistada. Ma näitan, kuidas kindlasti ei tohi pilti teha ja väga palju pilte on portaali. Püsti tehakse portreefilte, autost tehakse landscape'i. Vaadake, Ergo seletas teile, otsige üles see video. Tegin mina autos pilti, ja siis pärast vaatasin. Pildi pealt nagu päris elus pandki tähele, et tal on topelt need parkpirnid. Pildi pealt pärast vaatasin, kurat, üks ei põle ju, nii ei saa pildi peale jätta. Tuleb ära vahetada, näed, Audil on selle jaoks on luuk, P6 mehed, vaadake nüüd, kus tult või pirni saab vahetada. Siis seal on pikk polt, see on hästi hea kere sisse kukutada. Keerad selle lahti, siis tuleb tuli lahti, siis on siin ühed tüütud mummud, mis ei taha tulla üldse ära siit seest välja, ettevaatlikult peab olema. Nii, siis saab pistiku lahti võtta või pistikut lahti viitsi võtta, saab terve selle tulepaneeliselt kätte. Ongi see pirn meil, mis ei põle. Nii huvitav, vaatame, kas meil varudes on siuksed pirne või ei ole. Nii, pirn. Ma ei teagi, kus ma nüüd selle hinna võtan, sellepärast, et see oli varudest võetud. Kas see võib tasuta panna või? Kui mul tundub, et see liiga ere ei ole või? Ei ole õige nii. Teine hakkab ka tuhmiks minema, see piduri oma. Kõvemad mehed, kes tahate,
võivad alati pirnid, kõik pirnid ära vahetada. Tuleb tähtis pidulik osa. Kui siin on Tauf autokleeps, miks me ei või teisele poole autodiileri kleepsu panna? Leidsin! Kes tahab autodiileri kleepse oma autole kleepida, leiab need vampiria.com mürtsi poest. Nii, paneme siis enam sama kõrge peale kui see on. Kurat, aluse võiks ka puhtaks teha. No äkki uus omanik ei tahab ära võtta, et ta ei taha olla autodiileri äkki kleepsu omanik. Kopardi oksjonil ikka seal mees karjub taustal Monster Beat. Aga kui nüüd ka tuleb, siis karju ka Monster Beat. Ja läheb, ja ta läheb. Ja läheb, ja ta läheb. Lõppend, mis see oli? 1039, ma ütlen, aus hind. Mulle Exceli tabelis kirjutatud oodatav hind oli kõrgem. Siit laua tagant tegelikult jälgisimegi oksjonit pühapäeval, tegime laivi, kes ei tea veel, et me teeme laivi iga kuu ühe korra 3 tundi tavaliselt pühapäeva õhtul, oleneb kas on mannergute laivi mitte, tasub vaadata ja kes nüüd ilma jäi sellest, vaadake järgi, mida me laivis rääkisime auto kohta seal palju pikemalt. Lõplik oksjoni hind oli siis 1039. Aga mis jälle sealt nimekirjast välja jäi, pesime auto ära ikkagi naabrite juures, välipesu 15 eurot, lisandub siia juurde, oksjonile lisamistasu. Aga kas hiljem pärast oksjonit tuli ka mingi arve? Jaa, 2 arvet tuli. Oksjonile lisamistasu oli 15,99 ja pärast siis oksjoni lõpus tuli oksjonitasu 5,2 eurot. 20 eurot, me peame ikka varsti ikkagi ise selle oksjoni portaali kändal ära tegema. Ma juba mainisin seda, et tegelikult me ei hakka siin mingid kuupäevast paika panema, millal see tuleb, aga selle aasta lõpuks võiks ikka ju mõelda, et meil on ka oksjoni keskkond olemas. Tahaks oma keskkonnas müüa neid autosid, mitte siin toita neid konkurente. Niimoodi, et kokku me kulutasime selle auto peale siis koos autoga 799,93 eurot. Müügihind oli siis 1039 ja tuli inimene siia, kes tõesti ei tea meie tegemistest midagi. Võitis siis täiesti Kesk-Eestist üks naisterahvas. Niimoodi, et ja ta tuli jättis otsi meile. Aga jättis otsi või? Jaa, ta maksis. Ma mõtlesingi, et miks sul siin 50 on? Jaa, ta jättis 1050, no tagasi ei ole vaja. Oi, kui tore. 11 eurot jootraha, see on esimene jootraha nii-öelda. Ja kokku siis auto pealt kasum 250 eurot,7 senti. Kas lootsid natuke rohkem? Jaa, mul oli Excelisse pandud auto müügihind 1200, loodetud hind. Ehk ma oleks tahtnud kasumit näha ikkagi 300 ja 400 euro seal vahel. Natuke jäime jälle välja, aga nagu Martinil meeldib öelda, protsentuaalselt ikkagi päris suur summa. Mõtle, kui me oleks müünud 8 tonnist autot, oleks 2,5 tonni vahelt seal. Nii et tänaseks päevaks Karel on viinud ka vana metalli ära, mis siin olid piduriketta, takud, Audi A3 uksed, need asjad. Sealt saime 78,53 eurot. Taara kott sai täis, viisime ära 26,9 eurot. Nii et juba peaaegu 100 eurot maast leitud ja vaba raha täna on 2544,65. Hakkab looma. Ja meil Taara kast jälle täis, ma ei tea, kes need mehed on siin, kes siin iga päev joomad midagi. No need Nocco vitamiin veel, vaata, garaasis käib ikka palju inimesi ja külmkapp on tühi ja ju see Taara ringlus ikka käib sinna. Me on nii palju autosid ehitanud, et muidu meil on kuu aega sama palju Taarat. Kõik Noccod vitamiin velid on poole kuu pealt juba otsas. Kui autodiilerist nüüd rääkida uutest futureitest, siis on olemas lendlehed, varsti saadame need laiali, aga vaata, lendlehtide peal on huvitavad logod siin all, vaata. Mootorratas, sõiduauto, kaubik põhimõtteliselt ja kas tõesti selle video avaldamise hetkel saab lisada mootorrattaid, kaubikuid ja muid asju? Võimalus on suur, 100% ei tea. Jätame 99%. 99% võimalus on ja kui ei ole selle avaldamise hetkel, siis on paar päeva hiljem kindlasti. Ja kui on natuke känarlik see mootorrataste ja kaubikute osa, siis andke andeks, eks pre-laivis ja päris laivis tuleb ikka mingid igasid ette ja võib-olla meile mõned margid panemata ja siis kirjutage meile tagasisidet ja me fiksime need bugid ja vead ja asjad ära, kui midagi on puudu. Jah, kui me ei ole kõiki neid käsitsi seal marke ära ühendanud, siis numbrimärgi järgi sisestades võib ta teinekord mitte leida seda, aga meile tuleb kohe teada tegelikult ja me tegeme selle kohe järgi ära tegelikult, et siis järgmine päev kindlasti juba ta töötab. Jah, ja see raha, mida te siit nägite, on tegelikult uuest projektist. Siin videos vist vihjet selle kohta ei ole, aga vaadake autodealer.ee-st, äkki näete varsti uut pilli mingis.